sebelum kita mulai membuat video ini, mari kita berdoa menurut agama dan keyakinan kita masing-masing. Berdoa mulai. Amin. Doa selesai. Udah, sukses. Indonesia apa? Panjang umur. Berita ulang tahun. Sukses.
Happy birthday Bu Ida yang ke-43. Semoga sukses dan umur panjang. Amin. Happy birthday Bu Ida, semoga sehat selalu, makin baik ke depannya. Happy birthday Bu Ida yang ke-43 tahun. Semoga sukses selalu. Amin. Happy birthday Bu Ida yang ke-43 tahun. Semoga panjang umur dan tidak marah lagi. Happy birthday Bu Ida yang ke-43 tahun. Semoga tidak pindah di RPL ya Bu. Happy birthday Bu Ida, semoga sabar mengajar RPL 1. Yo, nice. Happy birthday Bu Ida, jangan lupakan kami. Woi. Happy birthday Bu Ida, semoga sehat selalu, sukses. Happy birthday Bu Ida, maaf untuk yang ketiga tahun ini banyak merepotkan sampean. Ayo. Happy birthday Bu Ida, semoga tambah cantik dan awet muda. Amin. Happy New Year Bu Ida yang ke-43. Terima kasih atas 3 tahunnya selama ini. Naik. Loro, telu. Happy birthday Bu Ida yang ke-43. Nangis. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, gak modal dikit yang ingin aku beri padamu.